Lähme edasi teise päevakorra punktiga, milleks on Elva linnavolikogus fraktsioonide moodustamine. Äkki räägid meile pilt, miks palus siis sõna, et rääkida Tartuma tervises spordi keskusest. Eelmine volikogu lõpus sai sellest ka räägitud ja kui kellegi sai ette valmistatud mingid küsimusi, siis on hea. Palun, Priit. Et olen Priit Viks Tartuma tervises keskuses. Ja räägin teile natuke südamele natuke ära. Et nagu kahtu natukene meelise volikuse. Äkki teist kiire ääretada, kes käis, kes on käinud viimati ütleme, nädala jooksul tervisepooli keskuses. Tõske, tõske käe. Kuu aja jooksul. Okei. Ja kes ei ole käinud, siis need peavad eriti hoolega kuulama tõenäoliselt. Et Elva on aates 2009. aastast olnud sihtasutus Tartuma tervisespordikeskuse asutaja liige. Nende nelja aasta jooksul on linn panustanud sihtasutuse arendamise rahaliselt ja nõukogu kaudu arendustegevust planeerides ja suunates. Sihtasutus omalt poolt on parandanud sportimis- ja puhkamisvõimalusi eelkõige lähiümbruses elanike huvides. Nüüd on sihtasutus asutaja ühiselt nõustunud kultuuriministeeriumi ettepanekuga liita Tartum tervisespordikeskus Pehmandist spordikeskusega. Valitsuse otsus sihtasutuse ühendamiseks vormistatud veel ei ole, kuid ilmselt 1. jaanuarist ühinenud organisatsioon tööle siiski hakkab. Sellega kaasnevad mõningad muudatused töökorralduses, millega tuleb kiiresti kohaneda. Kuid üldjoontes jätab asutuse igapäevane töö ja kaugemalt siit endiseks, sest peamised eesmärgid on uuest põhitigast muutmata. Tartuma tervisespordikeskus peab ikka tagama Tartu maratoni ürituse toimumise, laskespordi arvestamise võimalused, tervisespordi ning puhke ja vaba aja ürituste korraldamise tingimused. Ja seda eelkõige Elva ja Tartuma inimestega. Kindlasti ei tule peale ühinemist meie keskusesse kohe suuri investeeringuid, kuid kuulumine riikliku sihtasutuse koosseisu loob võimaluse tulevikus suunata sellesse objekti Eesti riigieelarve ja Euroopa Liidu struktuurfondide raha. Tehmandi spordikeskuse ja kultuuriministeeriumi esindajad on väljendanud kindlalt seisukohta, et peale arengukava koostamist ja konkreetsete investeerimisobjektide valikut asutakse planeerima nende tööde teostamise ajagraafikut ja rahastamisallikaid. Nende kavade ja plaanide koostamise juurde kaasatakse kindlasti ka praeguse sihtasutuse esindajad. Nimelt on lubanud Tehmandi sihtasutus uude nõukogusse ühe koha eraldada sihtasutus Tartuma tervisespordikeskuse asutajate esindajale. Et nüüd minu niisugune oluline repliik. See võiks kuuluda just Elvale. Et ma näen, et ei ole väga hea lahendus, kui see oleks Tartuma esindaja Lasturliidu või siis Rõmbuvalla esindaja. Et kõige lähemal oleme me siiski Elvale. Ja teile, lugupeetud volikogu liikmed, soovitan ma kui mõtlen sirgeks kakelda juhkene hea kandidaat, kes siis võiks esindada tervisespordi keskust Tehmandi nõukogus, kes oleks kõige ilusam, kõige tugevam, kõige osavam, kõige diplomaatilisem ja kindlasti spordimeelne. Et selles sõltub meie tuleviku edukus. Lisaks moodustatakse kõige asutajate esindajatest investeerimisnõukoda, mille raames saab sisuliselt tööd jätkata praegune sihtasutuse nõukogu. Täpselt nii toimub ka käetud praegu.
See annab Elva linnale suurepärase võimaluse kaasa rääkida küll mitte linna territooriumil asuva, kui oma lähedase tõttu siiski Elvaluste väga olulise spordibaasi arendamise suhtes. Koostöös riigiga annab võimaluse käsitleda piirkonda tervikuna ning planeerida linna ja riigi investeeringuid ratsionaalselt mõlema poole huve arvestades. Et ma ise näen, et nii on just kui saaks nii-öelda Elva territooriumi laiendada ja hoida raha kokku, et mitte teha dubleerivaid investeeringuid piirkonda. Suuremate projektini läheb veel aega, kuid keskuse igapäevaseks toimimiseks pean vajalikuks senise linna ja sihtasutuse vahelise hea koostöö jätkamist. Loodan, et peatselt siin volikogus algava järgmise aasta linna eelarve arutelu käigus ei jäeta välja, pigem suurendatakse toetuse Tartu Tervisekeskusele. Meie tingimuste parandamine on suunatud suures osas Elva inimeste spordi, puhke ja vaba aja veetmise võimaluste loomiseks. Millega me tegeleme? Me teeme juurde terviseradasi, hooldame, arendame ja kõike hooldame neid. Täpselt sama lugu on discgolfi radadega, näiteks discgolfi radadega. Et üks väga-väga oluline asi on, et meil oleks ühendused Elva linnaga hea. Sellepärast väga-väga oleks vaja tervisespordi keskusele ühendus Elvaga, mis oleks kergliiklus teedena valgustatud. Et ma ise näen, et tervisespordi keskuseks on ühendatud peidukergliiklusteega läbi Vaikse tänava ja loomulikult võiks minna suunaga raute äärde. Ja et siis me ei olegi kaugel enam Elvakate jaoks. Et kes läbi metsa läheb, näeb, et tegelikult me oleme väga-väga lähedal. Lisaks hoiame heas korras suusa, uisu ja kelgurajad. Et jällegi vaja luua siuke võrgustik, et suuskadega pääseks kas peedut tervisespordikeskusesse, raudteejaama juures või isegi sofoodis. Et see on kõik, meil on võimekus olemas ja teema ka ära. Täiendame spordisaali varustust ja sportimisvõimalused üleüldiselt. Loome lastele paremaid mängutingimusi vastukaalus tubastele tegevustele. Et meie eesmärk on pigem aktiivseste tegevuste arendamine. Sau, suur murelaps. Mina ütlen, et meile on ta väga-väga oluline ja väga-väga vajalik teenus. Et mul on, minul isiklikult on hea meel, et ta meil on. Ta aitab rasked ajad ja paremi üle elada. Et mina näen siin pigem kohta, kus võiksime koostööd teha, et välja arendada meile keskusele vajalik saunakompleks, mis siis aitab teenindada linnasauna, Tartu maratoni vajadusi ja keskuse igapäeva kasutaja vajadusi nii talve kui suvel. Et need on meil puudulikud, oleks mõistlik minu pärast. Pakume koolile soodsalt ürituste korraldamise võimalusi ja kooletundide läbiviimist vabast õhus. Korraldame tervisespordi üritusi, pakume järjest paremaid puhke- ja majutusvõimalusi turistidele. Nende eesmärkide saavutamiseks ei saa me jääda lootma uue sihtasutuse abile. Iga tehvandi spordikeskuse allüksus peab siiski ise ennast ära majandama ja oma tulubaasiga katma jooksvat majandus- ja personaalkulud. Teenuste müük, eriti sügis-kevadsel perioodil, ei katta kõiki kulud ja seepärast eeldame, et senise koostööpartnerite toetuse jätkamist vähemalt senise tasemel. Areng toimub loomulikult panust toetuste tõustes. Olen kindel, et Elva linna panus tervisespordi keskuse arendamise toob talle kordades rohkem tulu tagasi läbi inimeste paremad tervise, meeleolu ja töövõime. Eriti arvestades, et suur hulk Elva töökohti on ülimalt passiivse loomuga. Ma saan aru, et oleme Rõngu vallas ja koalitsioonilepingusse tervisespordikeskuse vajaduse raske sisse kirjutada. Aga ärge jäägi kinni koalitsioonilepingusse.
Vanamoodi jätkates ei paku keskuse areng rahuldust ei mulle kui tegevjuhile või klientidele, kes saavad mujal paremaid tingimused, oleme näiteks Haanja, kas või väike Maari. Et me oleme Elva visiitka. Kõikide kõik point on. Me teame, oleme kuulnud Tartu. Et ärgime täna mustage, see ongi point. Et otsige pakendile selgeks tugev uute nõukogusse kuuluv inimene, kes meid edukalt esindab ja ärge meid toetusega ära mustage. See tuli traha või kas on meil küsimusi tegelikult kuna on aeg või riitine tegelikult minu eesmärk oli näidata, et me oleme ja pigem isegi ideaalis, kus on päris aukult, et ma ei näeks, et siin küsimus oleks et te teaks siia kõrval taha see asi tuksuma ja te mõtlesite samast rüppist nagu meie aga loomulikult võib põhjus küsida ei saa keelata. Mulle jäi üks lause nagu kõrva, soodsad koolitundide korraldamise võimalusi. Et mis sa sellega nagu mõtled? Teadusõrast, ma kogu mäletan, et teeme kolmas veerand, mis toimub peas kasutada tunnid meil. Et seal on võimalus puisutada. Nüüd alati selle saastu oodame, et on keelutamise võimalus täitsa olemas, suusatamise, suusa reedi võimalused. Et, aga kas suuse rajad on ikka Elvanast ja endiselt nagu vabakasutusel? No, hetkel kui küll. Hetkel ma ei näe, et me saaksime seda rahaseks nagu rahaseks keerada. Ja ega kool teeb ka väga palju spordi üritusi meil. Et sügis kevadised üritused toimub meil. Ja need on nagu soodus alusel. Kas on küsimus? Võtame järjest, palun. Ja küsiks ka, et teatavasti jalaväres on 250 meetrit kiiruisu rada ja Elvas vanasti oli isegi rohkem kui 250 meetrit, kui see 300-400 meetrit. Kas on nägemus ka, et näiteks tervises spordikeskuses saab olema niisugune kiiruisu rada, sest see, mis see platsikil on, selle peal nagu riikli uskus võib teid saada? See eelmine aasta reisiste idee välja ja see on kõrval aga kohan kuksumad, aga mina näen, et seda hästi teha, peaks olema see korralik valgustus, mõnus muusika ja piisavalt ruum ja tasane piinas. Kõik meil on raha, meil ei ole praegu raha ette nähtud. Meil on palju olusem, mis paraku lebime selle väikselt. Veel sa mainisid ennist, et siitasutuse Tartu Tervisspordi keskus asutaja liikmed on enda nõusoleku liitumiseks annud, et millisel kujus esis on, et see on lihtsalt eelkonsultatsioon või on ameti kirjalik nõusolek, et siitasutuse liikmed ei ole. Toomas, oskad sa ka mida täidab? Ei, mingit nõusolekud liikmed ei ole antud, aga nõusolek liikumiseks siitasutusele teha on tegest. Teised kolm asutajat on ka seda teinud. Rõõmu on ka teinud. Jaa, see on teinud. Vana rõndu mõelda, nii et ma ei ka aru. Ma käisin ise selle, kui võib vaa sõnaga, et ma käisin rõngu volikogu, ühesõnaga lahkin istung volikogu, olid Kristjan Karis ja Priit oli kohal ja rõngu volinikud ja rõngu vallavalitsus liikmed. Ja seal oli väga konstruktiiv lõpkond ja minu mõnest seal nagu mitte keegi nagu vastu lõpuks jäänud, et kõik see nagu küsimus ja vastused ja olid üldselt nõus, et see on mõistlik saanud. Mitte ühtegi vastuseid. No jah, seal on suhtimine, saadus ära kallis, siis oleks nagu hea, et ei kuulud ära. Et mul on mõne küll. Sa antsad siin nagu ülevaate oma majandustegevudest ja see, mis seal toimunud on siin paari just sinu nagu juhtimise ajal on olnud nagu märkimisväärsel peas. Et sa märkisid, et vaatamata kõigele oma tegevustele tuleb aasta tegevuse tulemina mingisugune miinus. Kui suur see rahaliselt on? Mingi suur see? Me ei luba endale miinus sellepärast, et me ei saa miinus, aga me saa viitsu peale asju võtta. Siin me teeme teemusid vähem ja kas kehvemini või ei üldse. Okei, et see projekt tervikuna töötab praegu nii, et aasta tulemina ei tule miinus. Järgmine aasta on teada, et see kultuuriministeerium eraldus suurus järgis 32 000 eurot saadetest ja kinnitada tommelt, et see kukub ära või?
ei ole kindel, minu mõelest ikkagi praegu hetkel võib ka teada sisse, ma ei oska öelda. Ja seda ei tea, ei mina, seda võibolla teab kultuuriministeerium esimene ja kõige rähtsamalt, aga see on... See 32 000 eurot ei ole, ütleme, majandamis halduskuludes seda kasutada, seda võis ainult selle koordikeskuse parendamises kasutada. Et see ei nagu tulusid, kulusid väga ei sõltu, et seal kursiruumid ja mingit ainult investeerimist peaks seda rahast. Okei, okay, on mingisugune motivatsioon kultuuriministeeriumit, mille pärast seda ära võetas? Kas see motivatsioon või selgitus on, et raha lihtsalt ei ole? Tegelikult küsimus on selles, et see raha siis, kui riik seal üle andis selle sihtasutuse, siis noh, raha tuli nii-öelda riigi poolt kaasa, ega tegelikult ei tahetud üldse mitte midagi anda, aga siis leiti mingi kompromiss. Ja kuna nüüd ta läheb uuesti riigi sihtasutuse haldusesse asi, tegelikult noh, ei ole vahet, kas nad annavad selle raha nii siis eraldi selle 32 000-ega nagu siiamaani on antud, või lihtsalt riik peab selle asutuse üleval, et seal nagu suurt vahet ei ole. Et kui nad otsustavad, et nad peavad teistmoodi üleval, siis nad võtavad see 32 000 ära. Et noh, mis anti märku tol hetkel, kui läbirääkimised käisid, et igal juhul, et kui ühinemist ei toimu, siis et siis nagu sellele olemasolevale sihtasutusele seda enam ei anta. See on nagu selge märk riigi poolt, et te kas lähete sinna tehvandi patta, või jääte rahast üle? Noh, sisuliselt jah, et kas tahate meie abi või siis ajate ise oma asja? Aga abi tähendab seda, et peab minema nagu kindlasti tehvandi sihtasutuse alla mingisugust võimalust, seda nagu sellisel kui võimalust. Ma arvan, et päris nii ikka ei püüdnud. Ma olen ise rääkinud kansleriga mitu korda üldse, et kui te tagati seda spordikeskust pidada, nagu ma olen kaks kuud tagasi ütlesin, et keegi ei sunni meid seda ühendust. Sundust ei ole olnud. Mina olen niimoodi, kui me niimoodi jätkame, siis me ei pea seda hukkeid nime välja. Nii on väga keeruline jätkata ja jah, me püsi tempos väikeks kohtes. Aanja väike Maarja, olete käinud? Okei, me lähme natuke võibolla siin liiga üle inimesi. Ei, ma lihtsalt selle pärast tahtin nagu küsida, et seal on ka jäetud eelkoole mingisuguse näiteks Nõukogu mingisugune liikme koht. Kui palju see Elvat esindav inimene seal, mis funksioon selle on? Saab nii sama ülevaate presentatsiooni korras, mida tehakse, võib nagu öelda, et jah, see on hea, või on okei, või on mingisugune selline, ma nüüd ei nõua, et on mingi vetoviigus, aga otsutamisõigus ka, et ei, et see ei ole nii, see meil ei meeldi, me ei tee seda või see on lihtsalt on väga kuulemise koht. Kindlasti inimest keeles Nõukogu koda otsus. Kõik sealt lähevad need mõtted tehvandine. Ja sihtasutuse tehvandi nõukogus on taasuskoht planeeritud äärelõiguslik koht. Okei, kui suur on praegu tehvandi sihtasutuse nõukogu? Kuus inimest. Aga siin oli veel küsimus, et anname praegu lukku, et saab pärast palju roomavad äkki rääkida. See ongi kõige parem, et enne valimisi oli huvi suur, peale valimisi on meie vastu huvi väiksem. Külastanud meile rohkem suur. Ja ka me kõik silmas, et külastage ja räägi teiega kõige personaalselt. Siin rohkem ei... Aga see otsus on nüüd, mis see termin oli? Millal siis on kuhu? Esimesed jaanuarist suure tõenäosusega oleme uus valimis. See on nagu otsustatud ja see on siin nagu rong läinud. Ei. Võtta, et suure tõenäosus olema. Veel ei ole otsust. No see, mul on küsimus, aga ma neid siis nagu... Pärast äkki. Üks konkreetne. Priit, sa rääkisid ilusalt kokkuvõtmalt, aga ühtegi konkreetsemalt ettepanekud või ideed ei kuulnud, et kuidas siis ikkagi majandada. Eelarvine asutus on harjunud sellega, et üks raha ära võetaks, et teiselt tuul tulema, kui sealt ei tule, siis on pankrot. Aga ta on tegelikult teenust osutav asutus, et kui neid teenuseid välja mõelda, siis või mitte mõelda, vaid enim müüdavaks teha, siis tegelikult on võimalik tulu teenida. Mitmed aastad on juba siin juttu olnud, ei tule välja,
kas on välja? Küsimus on sellest, et küsimus on, mis tasemel me teenust pakkuda ja kuhu me pidama jääme. Kui me tahame korraliku suusarajaga rada, teenus on siis suusatamine reaalse kvaliteega rajal, siis selle teenus on vaja palju raha. Veel seda ei ole, et veel seda meil püsi konkurentsist, sest et see pärand, siis kui mina seal tegevaks sain, siis see pärand on üsna vana ja see seeb palju meie tublikust ära. Nii on kõige lihtsam. Pigem ma tahtsin küsida seda, kas on keegi teinud mingid eelarved, palju üks või teine asi, milline investeeringas maksma, kui palju see tagasi võiks tuua ja nedasi. Kui neid ei ole, siis me vegeteerimine selle toetuste peal. Toetuste jaoks jätkub nii palju raha, nii palju toetus saab teha. Ma korra seega omale vahel, et me läheme hästi detailidesse, et me täna viitataks äkki näidendab spordi kultuurikomisjon tuleb täna meil päevakorra punktiga juurde, kes seal on ka liikmed olemas, et võibolla siis, kes on komisjoni liikmed edasi, et volinikil on alati õigus sinna komisjoni minna küsimusi esitada, et mille pärast Priit nii-öelda see ilk täna tuli, et tahtsik seda meil südame ja kui ta mulle ka seda rääkis, siis mõte selles, et me on ka siin enne olnud juttu, et Tartu tervisespordi keskus on üks selva oluline, võiks olla selva küll nüüd väga oluline osa, et kui me räägime siin sportist, kultuurist, turismist ja nii edasi, et kõik nagu seda nagu tähelepanu. Ma tean, et siin on, mis puudutab seda tervisespordi keskuse edasist käekäiku, et siin ongi näiteks teissugune arusaam ja nii edasi, aga võibolla teeks niimoodi, et siis spordi- ja kultuurikomisjon siis Priidu nii-öelda. Kes ja millal otsustab selle asja lõpuks ära, et volikogule saaks selles mõttes õigus? Kelle poolt tuleb otsus? Elvast peab tulema ja millal? Kultuuriministeerium ise otsus. Elva on annud enda poolt rohelise tulega enne valitsusega. Ja üks, paneme seal mõttu lukku ühe täpsustava küsimuse. Üks täpsustava küsimuse ja arvestamist seda olemas olevat eelarvet. Selle aasta eelarves on kultuuri jaoks seal tervisespordi keskuses või üldse sinna on nagu planeeritud 34 000 euri, aga järgmisel aastal on see summa 10 000. Priit, kas see on nüüd selle summa lõppu, et see nüüd läinud arvest? Kus see 34 000 tuleb? Tähendab, see on nüüd 2013 aasta eelarves. Peaks olema sul saada 34 000. See oli mingi võetus. Tartuma tervisespordi keskuse ja sihtasutusega on ette jätkud selline summa. Kas see võib olla koos igalt projekti? Ma ei tea, kui summa nii tagi on. Jah, just nimelt. Ma ei ole nii suurt näinud. Siis on mida sellest? Siis on siin teel rahvast, mis meil ei ole. Kuhu kõrval läinud? Sauna toetuse ja projekti toetuste ja selle sama puhkebaasi toetuse, mis on 10 000, on kuskil 20 000 allamaad. Ma arvan ka. Ma ei tea, see on summa konkreetse. 31 000 plus 2 000. Minu laua peal oli suure summa läbi. Aga siin selles kultuuri ja spordi selles, siin ei ole üldse praegu, aga 14 aastat kolme. Kuidas on? Ma täpsustan, tähendab, ta oli ennem oli... Okei, ma täpsustan, ei ole võtame, ma kasutan nüüd õigust vahel seerad, et meil läheb siin nagu laadaks ära. Ma ütlen konkreetse vastuse. See aasta oli 10 000 tervisespordi keskuse toetus Elva linnalt ja järgmine aasta on ta ka praeguses eelarve projektis sees 10 000-ga. Vahe on ainult selles, et kui me ennem toetasime tegevuskulusid, siis praegu me tõstsime ta investeeringute poole peale, et me eeldame, et Tehandi sihtasutust me tegevuskuludena toetama ei pea, et pigem me toetame ikkagi selleks, et seal tehtaks mingid investeeringud. Aga see summa on eelarves sees 10 000. Ka selles olemasolevas Elvarve projektis praegu. Selle konstruktiooni kohaselt hakkame siis Elva linna rahaga soetama nii-öelda võõrale sihtasutusele põhivara. Mis iganes, jah. See investeering, mis sinna tehakse, see on ju ikkagi Elva huvides. Põhine sihtgrupp on Elva ja Tartu. Nii, tõmbamegi liitsu, et see, mis Priit seal tuli, see oli nagu näha, et see teema kütab kirge ja küsimusi on palju.
et võtaks selle asja nüüd kokku, et spordikultuurikomisjon siis esimehe ettepaneku ilmselt on nii sinas, et saab sinna Priit pikemalt rääkima tulla, kus on võimalik need küsimusi siis lahata ja iga volinik on ju sinna alati oodatud. Et aitäh sulle, Priit, ja ma nüüd saad sellest palju rääkida, jah.